Þess vegna himnaríki líkt við konung nokkurn, sem myndi taka tillit til þjóna sinna. Og hann tók að reikna var einn færður til hans sem skuldaði honum þúsund talentur. En þar sem hann þurfti ekki að gjalda, bauð hans að selja hann og konung hans, og búrn og allt sem hann átti og borga. Það fjetl þjóttnýttin nýður og fjetl fram fyrir honum og sagði, herra, vertu þolinmóð úr við mig, og ég mun gjalda þér allt. Það varð herra þess þjóns miskunnsta mjör, lesti hann og gaf honum skuldina. En hittin, sami þjóttin, gekk út og fattin einn af sá mithjónum sínum, sem skuldaði honum undrað pensa, og hattin lagði hendur á hattin. Tók hattin í hálslit, hálsítin, og sati greiða mér það sem þú skuldar, og samtjóntin hans fjettl til fóta hannum. Bað hattin, og sati virtu þar ím óþur við mig, og ég mun gjalda þér allt. Og hattin vildi ekki heldur fór og varpaði hannum í fangelsi þar til hattin hefti bergat skuldina. Þegar samtjó nar hann sá vað gjurð var, úrþur þér mjög, hrýrgir og kamu og súksu herra sínum allt sem gjurst hafti. Það sagði herra hans eftir að hattin hafti katlað að hattin. Við hattin þú fandi þjóttin, ég gaf þér allar það skuld af því að þú fóttir fróttir mín skildir þú ekki líka hafa samúð með samtjóni þínum, eins og ég miskutnaði þig. Og herra hans ræðist og framseldi hattin krug rúlun þar til hattin hefði bargað allt sem hann bar. Svamun líka mítin himeski fathir gjúra við í þur. Eftir fyrir gefið ekki virjum bróður sinum misgjúru þur af hjörta.